Lo primero que vas a necesitar es un bowl, bórax, agua y pintura, unos toppers para guardarlo, pintura del color que tú quieras y pegamento blanco. Lo primero que vas a hacer es vertir una cantidad de pegamento al bowl. Vas a agregar la pintura del color que tú desees. Y lo vas a mezclar para que quede de un color uniforme. Cuando termines de mezclar te va a quedar un color uniforme tipo así. Es momento de vertir una cucharada de bórax a un tazón chiquito de agua. Y revolver. Revuelve, Mateo. Yo ya le había echado otra cucharada, pero ustedes tienen que ponerle una completa y mezclarlo súper bien. Después vas a agregar del agua que ya tiene bórax a tu mezcla de resistol y pintura. Tienes que agregar aproximadamente 2 cucharadas. Y mezclar súper bien hasta que te quede la masa o el slime como tú lo quieras. ¡Masa! Tu slime lo debes de guardar en un tupper con tapa o en una bolsita Ziploc para que te dure muchísimo más. Siempre después de usarlo recuerda guardarlo y así se va a conservar súper bien.